Aku pikir butuh kandang besar buat mulai ternak. Ternyata cuma butuh mesin tetas kecil ini. Waktu aku beli itu modal pas-pasan banget. Tapi ini bikin aku yakin, kalau telur aja bisa menetas, masa mimpi aku enggak? Mesin ini bukan cuma alat, tapi saksi perjuangan aku bangkit dari nol. Follow aku kalau kamu juga lagi mulai dari nol. Kita tumbuh bareng dari halaman rumah.